Манна барыта Сахара иликчэ. Үчүгэй баай. Ээ баччугар дьэ. Мин НПК-ны билиҥҥитин НПК-ны толору биһиги үөрэнэрбит саҕана Нам педагогическай училищета диэн ааттанар этэ. Ону үөрэнэн бүтэрбитим 67 сыллаахха. Ону учуутал үлэтин ылан бараммыт министерство үөрэҕирии министерствотын быһаарыытынан бары онно-манна үлэлии тарҕаспыппыт. Ол саҕана министр ким Шарин Иван Иванович диэн этэ. Мин Өлүөхүмэҕэ анатан барбытым. Онно баран Өлүөхүмэ кытыы куорат ээ сиригэр тиийэн Первай Нөөрүктээйигэ Өлүөхүмэттэн бэйэттэн 60 километр ыраах сытар дэриэбинэҕэ учууталлаабытым. Эмиэ бэрт баҕайы коллективка түбэһэн үчүгэй баҕайытык үлэлээбитим. Онно дириэктэрим Виктор Федорович Федулов диэн этэ. Кини салайыытынан уонна биир Николай Степанович диэн эдэр баҕайы уоллаачтаах этибит. Онно үлэлии сылдьар этэ ким Миронов Вениамин Павлович диэн суруйааччы саха тылыгар үөрэтэр эбит этэ. Оннук. Олору кытта игин тэбис-тэҥҥэ эдэр баҕайы учуутал учууталлыы сылдьыбытым. Иккис сылбар буоллаҕына миском председателинэн талбыттара. Ону мин улаханнык дэриэбинэни билбэт буолан уонна дьону билбэт буолан улаханнык таһаарыылаахтык үлэлээбэтэҕим быһыылааҕына барыта кырдьаҕас Николай Егорович диэн кырдьаҕас урут ээ мискомну сылдьыбыт киһи салалтатынан бэйэтэ үлэлээбэт эрээри кини салайыытынан мин этэ этээччинэн буолан үлэлээбиппин өйдүүбүн. Оннук оннук кырдьаҕас дьоннортон туохха үлэлииргэ иһин үөрэннэҕим дии. Онтон 69 сыллаахха манна кэлбитим. Бу оҕонньорум Өлүөхүмэ техникумун бүтэриэхтээх этэ Николай Константинович 70 сыллаахха ол иһин мин төттөрү манна дойдубар кэлбитим. 69 сыллаахха оттон манна Первый хостаах оскуола орто оскуолатыгар эмиэ начальнай кылаас учууталынан ананаммын үлэлээбитим. Онно завуч ким Валентина Михайловна Шапошникова этэ. Улахан бөдөҥ баҕайы кытаанах баайдык киинэ көрөр-истэр курдук санаатахха требовательнай баҕайы этэ уонна Новгородов Владимир Иванович диэн дириэктэр этэ. Инник. Биир ыйынан бары хайаан даҕаны бастакы педсовекка кэлбиппит кэннэ биир ыйынан бары учууталлар бары кылаас чаас ыытыахтааххыт диэн педсовекка эппиттэрэ. Онтон ый ааһан эрэ ааһан эрэ ыксаатым мин биир күн ыллым даҕаны педсовет ээ туох ыыттым кылаас чаас ыыттым. Ити билигин кимнээх кылаастара. 69 сыллаахха миэхэ үөрэммиттэр ити Винокурова Анастасия Николаевна, Петров Афанасий Михайлович, Винокурова Анастасия, Винокурова Рая, Петрова Рая диэн оҕолор этилэр. Олорго киирэн оттон төрөппүттэрим бары кэлбиттэр этэ. Дириэктэр киирэрин олох билбэтэҕим. Арай мунньахпын саҥа саҕалаан истэхпинэ дириэктэр киирэн кэллэ. Ыксаатым аҕай. Нэһииччэ олоппос буолан биэрдим уонна бэйэм аттыгар олоппутум дуу, ол төрөппүттэри кытта дуу олоппутум өйдөөбөт. Онтон оннук диэн мунньахпын тэтэрээппин көрөн бараммын мунньахпын ыыппытым. Туох да диэн хаалбатаҕа дии. Онтон педсовет буолбутугар арай маннык диир Владимир Иванович. Төрөппүттэр мунньахтарын иккис эрэ кылаас учуутала ыытта Соловьева уонна ким да ыыппата диэн. Тоҕо ыыппакка иһиллээҕитэй? Ити иһин бэрт мунньаҕы ыытта. Оҕолору билигин бу үөрэххэ түмтэ, салгыы хайдах үөрэнэллэрин быһаарда диэн кээспитэ. Ону мин улахан хайҕал да курдук истибитэҕим хайдах эрэ куттал бөҕө этэ. Ол саҕана онтон буоллаҕына иһин үлэлээтэхпит дии Тугутараанныга билиннэ үлэлииритэ Мария Васильевна миигин кытта үлэлээбитэ уонна биир ким председатель кэлбит ким диэн ити кыым аатын Егорова Анна Васильевна диэн эдэр баайа наһаа үчүгэй учуутал мин олох кинини көрө көрөр эрэ туруохпун баҕарабын сороҕор оннукпун ээ сөбүлүү көрбүтүм даҕаны ону мээнэ уора көстө көр да көр буолааччым тоҕо оннук гынан эбэтэр ким эрэ куолаһын сөбүлээн иһиттэхпинэ эмиэ наар ол кинини истэ сатыыбын кинини болҕойо сатааччыбын оннук холобура ити туохха университекка туохтуу сылдьыбытым, заочникка сылдьыбытым ээ. Онно биир киһи хайдах эрэ атык куоластаахтык аҥар. Мин ол тугу кэпсиирин истибэппин кини куолаһын эрэ истэбин. Хата оннук буолан хаалбытым. Ол Анна Васильевна олох кини баҕар туохтуура буолуо, эрэйэрэ буолуо туохтан миигин көрөн хаалла диирэ буолуо, киһитэ биир кистии-кистии көрдө көрө баҕар инник диэн Хамыыра буолуо диэн онтон кэнники биирдэ кэпсэппиппит онно олорон бары дьэ түмсэн Елена Егоровна эҥин бааллар этэ онно олорон кэпсэппиппитигэр. Оттон Елена Егоровна наһаа элбэх открытый уруок бөҕөнү ыытар этэ. Просто биирдэ кылааһыгар төрдүөн учуутал киирбитэ. Онно кини уопутун тарҕаталлар этэ. Олох ону ханна барда баппыта буолла биһиги эмиэ киирэн олорор этибит. Ону Оннук. Уонна аны гына ылыын биһиги ылбакка тахсар этибит, тоҕо диэтэххинэ кинилэр иккиэн физкультура сыллара, хайыһардыыллар хайыыллар. Ол иһин буолла миигин эмиэ оскуола чиэһин көмүскүүгүн диэннэр хайыһарга Иван Гаврильевич тренердээх хайыһар биригээдэ хайыһар хамаандата тэриллибитэ. Онно элбэхпит Хоҥколова Людмила Николаевна физкультура сыла физкультура уонна ким Александра Семеновна Спиридонова, Анна Гаврильевна уонна оскуола үөрэнээччи онус кылаас үөрэнээччитэ ким этэй? Билигин Шелковникова ким этэй? Клавдия Михайловна диэн онтон уруккута Околовкова диэн этэ. Ону 75 сыллаахха туох буолбута. Профсоюзтар аан бастакы усталлар профсоюзтар аан бастакы туох этэй ыспартакыйаада. Онно араас көрүҥҥэ барыта күрэхтэһиллэр. Биһиги буоллаҕына хайыһарга киирэр хамаанда буолбуппут. Онно бастаабыппыт, ол иһин наһаа үөрбүппүт. Мин буоллаҕына оннук сүүрүк буолбатахпын, бэйэм хайыһардыырбын сөбүлүүрбүнэн эрэ Күүрэр этим. Ону бастакы эстафетаҕа бастакы этээпкэ туруорбуттара ол ыксаабытым аҕай. Мин хойутаан кэллэхпинэ бары бытаараллар быһыылаах диэн. Онтон эчэ ол эрээри кыргыттар бары физкультура сыллар онон миигиннээҕэр түргэннэр уонна закалкалаахтар хайдах да гыммытын син биир атыттары куотан кэлэллэр буолуо Дьэ оннук курдук барбыппыт. Бастакы этээпкэ миигин туруоран кээспиттэрэ ыксаатым ээ, суол былдьаһыытыгар инники киирдэххинэ эрэ үчүгэйдик бараҕын ээ. Сөп Онтон кэнникилээтэххинэ уже бытааран хойутаан хаалаҥҥын. Онно мин хата хайдах эрэ инники киирэ хааллым уонна ол курдук бардым бардым бардым. Ол дьоннор аны дэриэбинэ дьоно барыта ити урукку туохха буолбута Ыһыахтыыр сирбитинэ, ону Николай Филиппович Азаров наһаа үчүгэйдик физкультураны тэрийэр этэ. Итинник маассабайы даҕаны, физкультура уруоктарын даҕаны онно олох ыраах баайынан, киэҥ баайынан суол оҥороллор, ити хос бараан игин түһэҕин, үрдүк баай сирдэр аны. Оннук үрэхтээх баайалар эбит диэн. Дьэ ол онно барыыбар буоллаҕына арай сотору буолан баран кэннибэр хаһытыыллар: «Туора, туох да бокуойа суох туора» диир. Онтон кэнним хайан көрөбүн олох санаабар ыраах баҕайы ол алааһы туораат даҕаны хаһытыы сылдьаҕын дии саныыбын уонна «Эчэ, оччоҕуна эн миигин ситтэххинэ, хайыһарбын үттээтэххинэ туоруом эрэ, туораамам эрэ эбэтэр бэйэн Туораан барыан диэн олох өсөспөр киирэн халаман баран истим. Онтон сыыр түһүүтэ кэллэ, онно уручча түргээтээтим. Онтон ойуур кэллэ, ойуурга баара биир киһи күлүҥнүү сылдьар. Хатта мин иннибэр ким барбыт баайыный дии санаатым аны. Бастакы ыйар курдук этим диибин. Онтон дьэ барбытым анык Гаврильевна ведь. Хаҥарыма олох Татьяна Макаровна күүскүн бараама миигин эккирэтэр диэн буолла. Аа, ити кыыс ситээри гыммыта миигин хаһытаабыта, аны биирдэ хаһытаатаҕына мин туоруохтаах этим дии-диибин. Бэбэйэ испиппин олох хаҥарыма диэн кээстэ эккирэттим, эккирэтэммин оттон кини миинээр быдан түргэн буолар. Ол иһин ойууртан уже биэтэк кэлэр, финиш. Оттон кини туораан хаалла, бар олох хаҥарбаххаан эрэ Онтон дьэ иһин кэлбитим курдук күүстэнэн сэниэлэнэн бардым уонна онну баран бастакы кэллим ээ диэн. Ону кэлбиппэр арай биир киһи үөрэр: Жирков Семен Семенович. Кини аттынан ааспыппын ону олох наһаа үөрдэҕэ: «Таанньа маладьыас! Бастакы барбыта бастакынан кэллэ» диир. Уонна мин кэлбиппэр да барбыппар даҕаны оҕонньорум да кимим да кыамматтар табаарыстарым да оннук этэ. Хайдах эрэ ол мин киһиэхэ онно Мин өйөбүл киһи баар эбит дии санаатаҕым дии, эрэнэр киһи баар эбит дии санаатаҕым дии, онно оннук этэ. Онтон этапка бардылар-бардылар, анда төрдүс этап кэллэ. Клава Шелковникова ханна да суох, Охлопкова. Бары ыһытыы-ыһытыы көрдүүбүт Клава ханна баартай, Клаваны ким көрбүтэй дии. Туалекка баран Олох бу кэллэ, бараары турдаҕына дьэ булан аҕалан кэлэрэммит ыттыбыт. Ону Клава баран иһэн этэр: «Уу дьэ, кыаттардахпына хойутаан кэллэхпинэ учууталлар миигин сиилэр» Оннук баран кэлбит этэ уонна бастаабыппыт ээ, онтон ону оройуоҥҥа ыыппыттара. Оройуоҥҥа баран үһүс буолбуппут. Ол Клавалаайын барбатахтар ол биһиги Анна Гаврильевна барбыппыт. Инник. Этэ, аан маҥнай профсоюз үлэтигэр кыттыым итини. Оттон оскуола профсоюһугар интернакка үлэлиирбэр наһаа элбэхтик хас да сылы быһа профсоюз чилиэнинэн сылдьыбытым дии. Мин мунньаҕы үгэни барыны бары билэ сылдьарга эмиэ үчүгэй, туоҕа ирдэнэрин көрө сылдьарга, билэ сылдьарга эмиэ үчүгэй этэ. Оннук чилиэнигин буолан үлэлиир уонна дьоннорго эмиэ бастара-астара ол саҕана мас от киириэхтээх этэ дии. Ону эмиэ кэпсэтэҕин. Оттон интернакка буолла үлэлиирбэр элбэх оҕону иһин олордон, дьаһайан, бэрээдэктээн ыыппыт буолуохтаахпыт. Сорох оҕолор билигин көрүстэхтэринэ биһиги ити интернакка олороммут общественнай үлэҕэ уонна олоххо бэлэмнэммиппит дииллэр. Хоруо оҕо дьиэтигэр тугу да гыммат буоллааччы. Онно бу интернакка кэлэн эрэ ону-маны гынарга үөрэнэр. Аны хоруо оҕом буоллаҕына элбэх оҕо көрөрүгэр олох үлэлиэн баҕарбат. Аккаастанар, дьуһуурустубаттаан игин, особенно кыргыттар туруохтарын баҕарбаттар. Дьуһуурустуба буоллаҕына биһиги наар кыс уол, кыс уол буолан турар буоллахтара. Иһит суйутуй холобура остуолуой дьуһунайдар игин диэн. Онно эмиэ биир тугу айбыппыт. Бастаан оҕолор биһигини истимээри гыналлар этэ. Сөп да, хаппырыыстара элбээбитэ оҕону кытта турбаппын, бу оҕону кытта дьуһунайдаабаппын иҥин дииллэр, онтон кыҥкыйдараллар иһин мунньахтаан бараммыт самоуправление диэни киллэриэхэйин диэн буолла. Оҕолор бэйэлэрэ бэйэлэрин дьаһанныннар. Биһи дьаайарбытын оччо сөбүлээбэттэр диэн. Сорох судатыларга сөһөллөр иҥин ол иһин. Онтон дьэ Детсовет детсовет диэн таллыбыт, детский совет, онно бэйэбит оҕолору анатылаан бараммыт куоластатан эрэ туохтаатахпыт дии. Онно бу оҕолор иһин тэннээх мунньаҕы талбыккыт, бу оҕолоргутун эһиги эттилэр да толороҕут, толуйдаххына уопсай дьиэҕэ олоруу бэрээдэк, араас элбэх бэрээдэктээх, ону эһиги кэһиэ уохтааххыт дьиэҕэ курдук буолбатах, ол иһин кинилэр этэллэрин толороҕут. Онтон ылата бэркэ барбыт. Дьулустуо куруук пиззал буоллун дьарыктан да дьарыктанан пиззал дьуһуннайа онно дьуһуннайдаан сууйан кэбиһэр уруокка барыар диэри. Онтон көрүдүөр дьуһуннайдар эмиэ онно хомуйан кэбиһэллэр, сууйа ото охсон кэбиһэллэр, хос дьуһуннайдар эмиэ оннук. Аны остолобуой кэннэ эрэ буоллаҕына оттон сарсыардааҥҥыны уһуйбаттар, тоҕо диэтэххинэ үөрэххэ бараллар. Ол иһин уонна дьэ кэлэн баран үһүс Эбиэт иһитэ дьаһаамайбыт буолар. Аны үс таас угуһуйаллар. Ону дьэ хайыы ыйыталлара тоҕо биһи үскэ уһуйабыт, биир иһиккэ уһуйааччыбыт диир. Ону элбэх буолан олороҕут, ол иһин хайаан даҕаны манна Туох тутуһуллар, санэпид быраабыта тутуһуллар, ол иһин итинник бу ууга кирэ барар, бу ууга ыһыыта барар, ити ууга ыраасынан тахсар диэн дьэ барытын быһааран биэрдэххинэ син ото ыраҕадьы-ыраҕадьы толороллор. Наһаа үчүгэй. Оҕолор сүрдээх наһаа махталлаах оҕолор бааллар. Холобура ити Петров Миша диэн, Петров Ганя уонна Федотов Миша диэн этэ, ким диэн этэ. Ол оҕолор былааны били оһох оттуллар интернеттэргэ олорбуппут наһаа ыарахан, наар оһоҕу оттоҕун. Биһиги ол баспытааталлар эрээри биир-биэс хаччыта суох истопник диэн көрүллүөхтээх эбит, ону биһи сэбиэттэрбит көрбөттөр, ол оннугар биһиги дьэ ол оһох оттооччунан сылдьыбыппыт. Оннук. Ону ол оҕолор кэлэннэр каникулга маспытын хайытан биэрэллэр. Биир оһохпутун оттуохтааххыт диэн, өссө тэрээсэ иһигэр кыстаан-кыстаан кээччик буолан. Онон каникулга ол оҕо да оһох буолла иһин биир интернаттан ититэн олорор буолла. Ону инчэҕэй мас дьон умайан биэрбэтэ сүрдээх этэ. Ону биһиги туохтуубут. Ити хата аара баран иһэн табаарынай ээ туох маҕаһыын ас маҕаһыына баар дии. Ол ас маҕаһыыныттан туох тутан барабын хайаан да таара дьааһык, мас дьааһык. Ону дьэммит дьылынан саһаҕа оҥостоммут дьэ ол үс оһохпутун оттон сордонобут. Тымныы диэччилэр оҕолор. Ону хайыаххына отут мантан атын условиебыт суох ол иһин итинник олоробут. Били оскуолабыт игин умайан хаалан оннук кыра дьиэлэргэ олорбуппут. Оннук этэ. Оннуттан Интернакка сылдьан үлэлииргэ улаханнык туох да замечание, биһи аадырыспытыгар суох этэ. Наоборот, ол детсовет диэни кэлэрбиппитин иһин аны атын интернеттэргэ дакылаат суруттара уруттар кэпсэтэн этэ. Атын опыттаах дьоннор кэллилэр, первый курстаахтар эһиги диэн итинник. Онтон мин туохха үлэлээбитим бу пенсияҕа тахсан бараммын, пенсияҕа мин эрдэ тахсыбытым ээ. Биир сылга, биир дьылга диэбит курдук дьаһал тахсыбыта дии. Элбэх оҕолоохтор 45 саастарыттан пенсия тахсаллар диэн. Эмиэ да үчүгэй курдук, онно дьэ пенсия таҕыстахха кырдьык харчы баар курдук буолар үһү. Ээ чэ мин да пенсияҕа тахсан диэн тахсан хааллым. Ону мин онно хас да киһи элбэх киһи тахсыбыта ээ. Оннук гынан онтон аны пенсия барбытын кэннэ Михаил Николаевич дириэктэрим диэн хаһан эн эһиил ханна үлэлиигин, эһиил тохтотуллаҕын дии ол хаама сылдьан киһини сүгүн хаамтарбат этэ көрдө да наар инньэ буолбут. Онтон хайыахпын дьэ мин туоска барыам диэбит. Онно туоска бараммын оттон бу Марфа Никитичны кытары бэркэ тапсан үлэлээбиппит. Кырдьаҕас киһи сүбэтинэн, хайдах эрэ мин кинини бэйэм эбэм урут эмиэ оҕо эрдэхпинэ иһиттигэр этэ, ыас оҥорор этэ, ол иһин буола хайдах эрэ кинини мин эбэм курдук гынаммын чугастык ылыммыппын, биирдэ да кыҥкыйдаһан түспэтэхпит. Киниэхэ биирдэ да улахан дьоннор, ото дьоннор диэн буолла дуу, сайынан бу үлэҕэ турбутум эмиэ сөптөөх курдук эбит. Тоҕо диэтэххэ саха буолан баран саха төрүт дьарыгын туохха төрүт дьарыгар үөрэтээҕэр диэн билигин да хайгыыллар. Ити быйыл 8 марта Дьэ, уох 10 марта куоракка киирэн культура линиятынан сахалыы төрүт традицияны тутан иһэҕит диэн эмиэ хайҕаллаах туохха киирэ сылдьыбыппыт. Лабораторная, экспериментальная туох эрэ диэн этэ. Онно онно дьэ бу эһиги чисто олоххо-дьаһахха туттуллар иһити-хомуоһу оҥоробут диэннэр саха төрүт культуратын өрө тутан иһэҕит диэн хайҕаабыттара. Инник уонна өссө даҕаны оҕолору үөрэтэн иһин диэн Итинээхти үөрэтэн иһин диэбиттэр бу манна туран баран оттон иһин элбэх быыстапка сылдьан элбэх маастардары кытары сибээстэспиппит, улахан да маастардары кытары, биллиилээх да маастардары кытары. Олору бу саамай билигин бу киэн тутта кэпсииргэ быйылгы дьылга кыттыспыппыт диэн былырыыҥҥы дьылга пандемия да буолан кыттыспыппыт диэн Мандар Уус тугун туттубут, тутарга көмөлөстүбүт ураһатын. Бу ураһа буоллаҕына оттон баран көрбүппүт сүрдээх улахан. Мин онно үлэҕэ кыттыспытыттан бу Хомустаах олохтоохторо сорох кыргыттар Кыттыбыт оҕолор үөрүүлээх-көтүүлээх этибит, ол онон буолла биһиэхэ буклет оҥорон биэрбиттэрэ. Лаборатория диэн бу турар эбит. Онтон манна сылдьан бу улахан тугум бириэмийэм диэн саха ииһин туоһун туппуппар манна бу Зверева арт-галерея этнотуолар диэн бу маннык кинигэҕэ киирбиппинэн үөрэбин. Аан бастаан киирбит кинигэм арааһа тобу быһыылаах. Манна бу кини хайҕаабыт буоллаҕына сахалыы тууйас. Көндөйдүү устан бараҥҥын манна түгэх уонна хаппах оҥорон биэрэҕин. Икки туоһу кэтэрдэн бараҥҥын. Ону бу тиэриитэ бу иһигэр ис туоһун туттарыыта. Аны буолла бу маны хайдах холбуулларын эмиэ бу оҕолорго, уолаттарга үөрэтээри маннык оҥорбутум. Бу кэтэрдии маннык хардарыта кэтэрдэн кэбиһэр диэн. Маны биир да тоһоҕо да туох да суох. Ол иһин интэриэһиргииллэр. Бу манна өссө бииргэ көрдөр бу бу баар эбит. Бу бастакы оҥоһуу уолу бу аны тугунан даҕаны туттарбат буоллахына маннык эмиэ силиһи мас силиһин синньигэс силиһин турдан ылан тигиэх курдук оҥоруоххун сөп эбит диэн Ханнык мас? көрдөрүү. Силис ханнык Ханнык баҕа силиһи да? Хатыҥ да киэнэ буолуо сөп туох Диэн синньигэс силиһин ылаҥҥын сыыйа тардан таһын ыраастаан майынньыкынан туттараҕын эбит дии. Оҕолорго үөрэтээри хайаабытым. Бу буоллаҕына аны биир да сахалар биир да тоһоҕону туттубаттар дии. Хапта барытын бу маннык тоһоҕото суох бэйэтинэн бэйэтинэн туттаран оҥороллор. Мин буоллаҕына бу оҕолорго көрдөрөр холобур тоһоҕолуур буоллаххытына бу маннык кып-кыратык дьөлө анньан бараҥҥыт бу маттайгыт түгэххит төһө халыҥынан ол онно маннык Кыра мас сыыһын оҥорон баран уган биэрдэххэ то кини хаһан да куоллубат итинник сылдьар диэн диэн этэ. Онно оҥоһуллубут. Оттон мин кэнники былааным бу уолаттарга тууйаһы оҥорору көрдөрөн хаалыахпын баҕарбытым. Онно биир эрэ ити ким Валентина Дмитриевна буола Миша Баишев эр турар кыттыбыта уонна оҕолорго ситэ тиийбэккэ хаалбытым. Онно туоска үлэлээбиппэр хомолтом ол ситэ туруорбакка хааллым диэн. Бу буоллаҕына плетение, ону эмиэ бу туос сыыстарын мээнэ ханна быраҕан иһиэххиний ол иһин бу оҕолоро аралдьыта таарыйа тигии уустук ыарахан итиитин кыайан хатан биэрбэккэлэр, ол иһин аралдьытар үлэҕэ бу оҥоһуллубут карандашница диэн нууччалыы эттэххэ. Бу аан маҥнай оҥотторбут иһиттэрэ бу баар. Ким этэй? Библиотекарь Надя, Надежда Дмитриевна. Туох эрэ библиотекаҕа мероприятие ыытарыгар туох диэтэ. Миэхэ сахалыы маннык өрүллүбүт это туох диэтий? Бу туох диэн ааттанар Туу тымтака. Үргүлээх курдук сөҥүллэр тымтака диэн. Ол бу быата маннык этэ. Бу маннык этэ. Ону бу алдьанан хаалбытын иһин маннык гынан кээспитим кэнники. Оҥотторбута ол онтон саҕалааммыт ити бу туохпут барда. Маннык үлэбит. Плетение. Маннык тотинник. Бу бэйэн үлэн турар да? Бу үлэ туһунан эттэххэ маннык эбит. Бу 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 кинигэҕэ киирбит үлэлэрим бу тураллар диэтим. Бу баларанан киирбитим. Бу тууйастары ыраахалыы тууйас оҥоһуллубут тууйастар диэн этилэр эбит. Онтон Анна Зверева кэлэн биир күн аны маннык манна бу иһити тиктэрбитэ. Бу матаарчах диэн аатырар. Онто тиктэрэн баран кини быыстапкаҕа эмиэ бу кинигэни тааһаттарыгар илдьэ сылдьыбыта. Ленинград быыстапкатыгар ээ музейыгар турбут үлэ. Ол гынан баран аны туран манна бу тоҕо бу харандааһынан ойууламмытый диэн Бу бу маннык кини туохтаах этэ ынах ойуута быысапкаламмыт туох баар этэ Ээ туоҕуну оҕуруонан тигиллибит. Ону маны миэхэ тиктэрбитэ уонна бу бүтэһигэр көтүрэн ылбыт. Ол иһин бу манна сылдьаллар. Онон аны сииги көстө сылдьар этэ бу манна иннэнэн хастаспытым. Ол иһин абааһы көрөммүн бу тугунан ол иһин бу манна хайдах эрэ дьикти баайы барда. Ити оҥоһуллубатах дуу хайдах дуу эбэтэр олох эрдэттэн инник гыммыта эбитэ буоллар бу маны оҕуруонан тигиллиэхтээх этэ. Татьяна Макаровна туһунан «Цветоч знаний земли Намской» диэн кинигэҕэ Шапошникова Валентина Михайловна ахтыытын киллэрбиттэр. Онно маннык суруллубут: «Өссө Татьяна Макаровна Соловьева диэн учууталы кытта бииргэ үлэлээбитим. Бу эдэр сытыы-хотуу, инникигэ тардыһыылаах учуутал. Кини сахатын норуота симэлийбитин туһугар сахалыы иискэ, туоһунан оҥоһуктарга оҕолору уһуйуута норуот материальнай культуратын сөргүтүүгэ үтүө кылаат буолар, сөргүтүүтэ үтүө кылаат буолар» диэн бу хаһан эрэ хаһыакка тахсыбыта. Ону мин махтана санаабытым, кини миигин ыраахтан да сылдьан көрөр эбит диэн быыстапкаҕа сылдьыбыппын көрөн баран инник диэби суруйбут. Сырдык күннээх суолунан таптыыр оҕом бар диэн атарбытыҥ долгуйан аласпыттан дьиэбиттэн күндү ийэм, күн ийэм барахсан. Бүт быһыытынан дьоммут төрүт сүбэлээх дьоннор икки өттүттэн ыал буолан холбоһон олорбуппут. Ол иһин уонна Николай Костокунович ийэтэ Лена Егоровна сүөһүгүтүн олох эһимэн диэн өссө ынах атылаһан биэрбитэ. Бэйэбит да сүбэлээх олорбут. Онон сүөһү ас тутан оттон тыһыынча 2011 сылга диэри ынахтаах этибит. 2011 сылтан оҕонньор доруобуйата мөлтөөн эстибит диэн биир сылынан эһэтэлээн кээспиппит. Онуоха диэри оттон гормозаводка үүт туттаран, ити билигин эрэллэргэ үүт туттаран, иһин хото биһиги ол государствоҕа үүт оҥорон биэрэр дьоннор этибит, эт да эт да биэрэр этибит, золотовка манна ким оскуолалар, детсадтар сакаастаһан өлөрөр ынахтарбытын оттон ветеринарнай тугунан көрүүлэ ыспыраапкалаах көҥүллээх буоланнар ылаллар этэ. Онон эмиэ государствоҕа эт туттаран соҕотуопканы бэлэмнээбит дьоннор буолабыт. Былыр буоллаҕына сэбиэскэй кэмҥэ ол соҕотуопка туттарбыппытыгар туох биэрэллэр этэй? Эт туттаран ыскаап ылбыппыт, иһит ыскааба. Инник. Билигин, билигин оттон үүтү хаччынан биэрэр буоланнар эмиэ бэрт этэ. Курутун хаччылаах сылдьан хармааннар. Үүт харчыта үрдээ өссө билигин үрдээбитэ өссө үчүгэй дии. Ол үүт элбэх үүтү туттардылар диэн оттон сотору-сотору грамота, хайҕал, кулууп сыанатыгар үрдүк сыанатыгар туран эрэн ылар эмиэ үчүгэй этэ. Уонна туоха Оруйан кинигэтигэр киирбиппит, бочуоттаах ыаллар аатырбыппыт. Оруйан бочуоттаах ыала үлэһит дьоннор диэн. Инник оттон ол биһи аҕабыт төһө да иллэҥ оһуох үлэлээх буолларга төрүт сүөһүбүтүн тутарбытыгар оттоон-мастаан оҕолорун илдьэ сылдьан уолаттарын үлэлэтэн уолаттара кыайан атырдьаҕа кыраабылы тутуохтарыгар диэри бэйэтэ охсон хороҕо миигин эмиэ кэлэн оҕустарааччы, от охсооччу, от охсор этибит. Мууспутун иһин иккиэн бэйэбит ылар этибит. Оҕолорбут кыра кэнники уолаттар улаатаннар бэйэлэрэ аҕаларын кытта от охсооччунан сылдьыбыттара. Элбэх оту сайын устата кэбиһэр эбит соҕотоҕун. Кэнники Ленката кэбиһээччи буолбута. Инник Костя буолан устарааччы муннук мунньан аҕал итинник. Уолаттарын оттон булка үөрэппитэ, иһин бултууллар. Бултаан бултастан Бэйэтэ даҕаны бултаан аһатар этэ. Ырыа аайы. Билигин оттон ол ити Ленкабыт бултуур. Костя наар ити Ростовлаах үлэтигэр хааттаран аҕыйахта кырдьар буолан хаалла. Уонна то оҕолорбор биэс оҕолоохпун урут туһаттах бу сибиинньэ курдук төрүүбүн диэн йогуга сылдьар этим. Элбэх баайа оҕону батыһыннара сылдьар. Онон онтуйум буоллаҕа ыйаһаастах олоҕо дии сылдьан инньэ биир киһинньик диэн эппитим. Ону билигин буолла элбэх оҕолордоох оттон дьол диэн ааттыыллар. Ол курдук биһи эмиэ дьолу билэн олоробут. Элбээтэ иһин элбээн иһэбит, тэнийэн, уолунан-уруулунан, сиэннэнэн хайаан. Билигин кырдьыбыппыт кэннэ оҕолорбут көмөлөһөннөр ити ыалдьаҕыт, иккиэн да кырыйдыгыт, ыалдьаҕыт диэннэр биһиэхэ благоустройство киллэрбиттэрэ. Бары биирдии тэрилинэн үллэстэн атылаһан аҕалан Бэйэ монтажтааһына көтүөппүт бэйэтэ оҥорбута олбуор босхо. Өссө оҕонньорго этэр дьэ ыарахан баһыыналаахтар тоҕо мээнэ атылааҕыт ити биир туалетынан да сөп буолуо этибит, унитаһынан сөп буолуо этибит, илии уунар баар буолла да бүтүө этэ диир. Ото баар буоллаҕына барыта баар буолуохтааҕа. Туох Ити то ли унитазтан сахалаан, саҥалаан өссө манна душ кэлэрээри гыммыттар. Ээ да мин душтаммаппын хайаабаппын миэхэ сытан эрэн суунарбар туох наада этэ ордук баанна ордук дии. Бу эмээххин хаппырыыһын барытын иһит олоруоххут суох инньэ дииригин этэ. Өссө стиральнай массыыналаах. Өссө ылыаххытын наада бу иһит сууйары диир Ганя. Эптэ ону эмиэ ол иһит суйууру тоҕо суйуу ылбаппыт хайаабаппыт диye оҕонньор улам буолбут. Ону этэр хайа билиҥҥи үйэ сайдыылаах үйэ техникатын барытыттан эһиги эмиэ туһанан хаалыаххыт наада этэ буоллаҕа дии диир. Оннук. Эҥсиэли Дьааҥы Ыһыгылаах Эҥсиэли ыала диэн эмиэ биирдэ корреспондент кэлэн Борис Павлов кэлэн биһигити хаапскаҕа түһэрбитэ уонна хаһыакка таһаарбыта Саха сирэ хаһыакка. Онно буоллаҕына хомолтото диэн сылгыларбыт ровно ол күн таһааттаан кээспиппит. Инньэ гынан далбытыгар сылгыта суох этибит. Только сылгы уола турбут суола сааҕа иигэ баар буолан иһин биир баарлар диэн курдук. Ону ол атын ыалга баран турбуттарын баран түһэрбэтэхтэрэ дии. Тыаллаах хардаах баай күн этэ. Ол сылгылар буола биһиэхэ Дьааҥыттан кэлбиттэрэ. Кырдьык Дьааҥы сылгылара. Ким киниппит Айыына Трофимовна, аҕата Трофим Васильевич Горохов, ийэтэ Елизавета Николаевна иккиэн учууталлар биирдэстэрэ математика, биирдэстэрэ физкультура. Олор ити биһи аймахтарбыт, дьоннорбут буоланнар ол кыыстарыгар чимин сахалыы эттэхпинэ энньэтэ курдук биһи биэриэхтээхпит оннугар кинилэр оннук тэрийэн Торопун олохтору ыһытыы-хотуу кыайыгас баайа киһи үччэ ыраахха ол Дьааҥыттан массыынаҕа тиэйэн аҕалбыта ээ. 91 сылгы атыырдаах уонна уонча биэлээх вот ол энньэ буолбакка тугуй вот да ким ким да оччо элбэҕи мээнэ босхо биэрбэт буоллааччы биир буолла ол куораттыы олорор дьоннор куорат сыдьаана буолбут дьоннор оннук улахан кыайан өссө Коляны этэллэр этэ массыыната булан ыыт эрэ диэн мантан онно ханнык да массыына барарын да билбэт этим биһи Онтуйбут буоллаҕына Аппааныттан оннук сылгылары аҕалаллар эбит туохха боруода тастаһыытыгар. Оннук ровно партизаҥҥа биһи үөрэнэрбитигэр Романовтар диэннэр баалларыгар олор уоллара улахан уоллара Руслан тиэйэн аҕалбыта. Торопуун эмиэ онно кэлсэ. Биһи сылгыларбыт бэркэ кэлбиттэр этэ, оттон ол Аппааныга барыахтаах сылгыттан биир сылгы тэпсиллэн хаалбыт этэ. Чэ барда. Бараммат хороммот банардаах сырдыкта баҕабын толорор бастыҥныыр убайбар аҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускуга уһуйан үөрэппит учуутал убайбар. Эдэрдиир бэйэкэм эрчимнээх сүрэхтэн Эйи чэпчэтэн эҕэрдэ ыытабын. Далайым утугар таҥнастан сытыахпын, талаһа кэбиһэн, таһырдьа таһарсан, аларыйар сырдык айхаллаах кырдьыгын, айаным суолугар атаран кэлэрбэр Эдэрдии бэйэкэм эрчимнээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэтэн эҕэрдэ ыытабын. Ну, критикалииллэр буоллулар. Олох даҕаны дьэ. Наһаа киэргэли оҥоруохча. Аа, Былыргылыы иһиппит хаалла диэн. Ити культура өттө инньэ диир. Хайдах гыныахпын ыарахан ыйыттара диэн. Биһини буоллаҕына быыстапкаҕа туруорар хайдах эрэ мөлтөх курдук көстөр. Хатта киэргэлэ уох буоллаа дии. Олоххо-дьаһахха туттуллар буолан. Сөп сөп. Критика. Восьмое марта туохха сылдьыбытым. Оннук айар лабораторияҕа туохтар кэлэ культуралар кэлэ. Онно инник дииллэр. Хомуйан ылар эбит. Ээ, бэйэтэ түһэн хаалар сиргэ диэ. Түһэн хаалар. Бу эмиэ биир үүммүт эбит. Маны ыларыт. Бу уонна бу. Бэйэтэ баран иһэр да. Бу культурнай малина да? Дикэй да. Ээ, оччоҕуна тылаһыы буллаа туохпун. Культурнай булун. Ити таһыгар эмиэ таххыбыт. Бу буоллаҕына манна баар этэ. Баар баар бу тура. О, ити онтон тахсыбыта буолуо дуу, хантан тахсыбыта буолуо дуу. Быйыл таҕыста бу маннык турбут. Уонна ол.